Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben bugünkü bölümümde size yeni bir program indirdim. Vive video. Arkadaşlar, ben bunu test etmek için doğada şeyler çekmek istiyorum. Size nasıl bir program olduğunu göstermek istiyorum. Kediler görüyorsunuz. Bakalım nasıl bir şey. Bazı görüntüler var, görüyorsunuz, bu benim. Görüyorsunuz arkadaşlar, biz orada dönüp kaldık. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını, gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.